Bonjour zot tout, bienvenue dans MasterChef saison 6. Zordi nou sa prépar in ti amuse-bouche. Nou sa prépar bann zakra de shevakine avèk brèd shou d'Chine. Donk pou sa, ma bezoin brèd shou d'Chine, shevakine, in pé de farine, ay, oignon, zinzanm, in sitron galé, in pé de sèl, kurkuma é in pé de lé, avèk in pé de levure chimique. Sé parti, nou sa komans la resèt ansanm. Ok, nou sa komans la préparasion. Nou sa mélanz la farine, mèt apépré 500 gram de farine avèk 2 kuiyèr de levure chimique. Voilà, 2 kuiyèr. Mèt in pé de sèl. Alor, pou mélanz la préparasion, i va falloir prann in ti pé de lo. Voilà, on commence à mélanger doucement. Voilà, une fois que le mélange commence à être un peu homogène, on va commencer à rajouter curcuma en poudre, un petit zeste de citron galé. Voilà, ma désid justement fé la resèt parske pou fé donn in ti toush La Réunion justement dan lé zakra, ma ranplas la mori par lé shevakine é lé oignon vèr par lé brèd shou d'Chine. La préparation est prête, on va pouvoir passer au pilon. Sa pil l'ail, l'oignon, le gingembre et le curcuma frais. Un petit peu de sel. Voilà, la, ma fine pilé, sa rajout sa dan la préparasion, justement. Donk, sa rajout lé shevakine. Et là, on mélange. Si la préparation lé tro sèk, mi rajout in tou ti pé de lé. Voilà, la préparasion fine mélanzé. Mintnan, mi sa rézèrv in ti kou o fré. Voilà, une fois la préparation mis au frais, on va pouvoir découper les brèdes. Ma shoizi brèd shou d'Chine, mé nou pé prann dot brèd pou mèt dan la préparasion. Voilà, une fois les brèdes terminées, on va pouvoir incorporer justement les brèdes avec notre préparation qui est toujours au frigo. Et on mélange le tout. Bon, voilà, une fois que la préparation est bien homogène, on va pouvoir commencer à chauffer notre huile. N'hésitez pas à mettre beaucoup d'huile parce que c'est des fritures. Il faut que justement les acras baignent dans l'huile, justement. On va pouvoir faire des petites boules justement avec les cuillères pour faire les acras. Donc une fois que ça commence à se détacher du fond, on va pouvoir commencer à regarder si la cuisson est bientôt bonne. Faut laisser à peu près 5 à 6 minutes dans l'huile. N'hésitez pas justement à remuer un peu la préparation pour que ça colore bien de tous les côtés. Une fois les acras commencent à devenir bien croustillants, on peut sortir du bain d'huile. Bon, le bann zakra fine kui, mintnan sa prépar la mayonèz. Donk pou la mayonèz, i nou fo in jaune d'œuf. Une cuillère de moutarde. Bon, pour la mayonnaise, on a besoin de mélanger le jaune d'œuf avec la moutarde, justement, pour que la rende un peu homogène, avant d'incorporer de l'huile. Voilà, mélange est bien homogène, on va pouvoir commencer à verser un filet d'huile. Voilà, une fois la mayonnaise commence à monter, on va pouvoir y incorporer la petite fleur de sel et le petit jus de citron qui vont nous permettre que la mayonnaise soit plus onctueuse. Et on continue à mélanger. Voilà, mayonèz la fine terminé, mi sa mèt ali o fré, fé in ti kou de prop é on va passer au dressage. Bon, mintnan sa pass o drésaz. Donk, on va récupérer une petite feuille de brèd shou d'Chine pour pouvoir mettre justement à l'intérieur les acras la fine kui. Ah, mi rajout toujour in ti sitron pou sak i vé, sitroné lo bann zakra. É la, nou va pouvoir i mèt la mayonèz. Voilà, nou la terminé avèk lé zakra. Maintenant, je vous invite à reproduire la recette chez vous. Bonne dégustation.